Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 3, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025, nthĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyendeka kwongela kĩthito kũkitana na avenani ma itheka, na mũno isionĩ sya Mavoko, katĩ wa kũngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Mũthama Malonza, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ya Syokĩmaũ, ala maendeesye syĩkalo kũya Tala Matũngũlũ, syĩkalo ila ikomanĩtye aĩmi kuma Kangundo, Mĩtambonĩ, Athi River, katĩ wa kũngĩ kũneenanĩsya maũndũ kauta ala mekũmbĩlĩte na kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ĩno myaka mingĩ, na vala waweta mathĩna ma kũvenwa mĩũnda ta mongeletwe nĩ ũnengani wa mavalũa ma itheka ma kyati. Weza kufikia kiwango cha kuvutana. Nĩngwĩtya ũekeo kwa andũ ala monthe mawaĩwe nĩ mĩkora. Na nĩkyo kĩtumi tũngie Syokĩmaũ, nĩ kenda andũ ala monthe maaisye matoka ũsyoka syĩndũ syoo maitũngĩe, na tũmatũngĩe kwa nzĩa ĩla yaĩle. Nĩtũorganize na serikali nesa, na maketĩkĩla kũtũtetheesya. Andũ maikew'e wia kũka ovisinĩ witũ, moke kũete malalamishi moo. Onetha mayaosa administration letters, nĩtũũmashughulikia. Twĩna ma lawyers maitũ ma kũkũna wĩa ũsu, na vai mbesa tũũmetya. Nĩtũmashughulikia mana. Kwoou andũ onthe Akamba ala mesĩ nĩ members mai, kana asyai moo maĩ members ma Syokĩmaũ, moke ovisinĩ kwitũ. Nũndũ ithyĩ nithyĩ twĩna ũelekeo wa andũ aa, twĩna registry syonthe. Mũndũ ũũ nĩwe ũtanengie mũũnda. Ketha ndaathoosya, nĩtwĩsĩ ndaathoosya. Na syana syoo syooka, nĩtũitetheesya kĩla necessary step ĩla yaĩle. Kwoou twĩkũlya serikali yĩkĩe metho monthe kwa Syokĩmaũ, tũtonye kũtetheesya andũ asu. Aingĩ nĩ masikini. Wethi ũkethĩa mũndũ ũsu ndio ĩthe nĩwamamanthĩie malĩ, mena malĩ matonya kũmatethya andũ asu ona mayaasoma, ũkemew'a tei mwingĩ mũno. Na makakwata kĩndũ ta kyu nĩ ũta, makakwata mbesa sya kwĩka maũndũ o manini, maisha nũndũ no makuvĩ, maisha moo maithela, ũkethĩa mailyĩ o nesa. Kũu nĩkyo tũkwĩĩa serikali ĩtũtetheesye kabisa. You know, lazima justice ipatikane. Si ati wewe uko na pesa, lazima unyanyase yule maskini ambaye haina pesa, kwa sababu wewe unatumia pesa yao ku corrupt system, ku corrupt, ku create unnecessary documents. And the biggest problem is the land registrars. I'm not blaming the permanent secretary or the minister or even the directors. The problem is the land registrars. They are the ones who are, I mean, in compliance with the corruption people. Title wanatengeneza, wanaweka kwa system, wanachukua pesa, mtu akitoka, wanatoa kwa system. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Mbooni, kaunti ya Makueni, Erastus Kĩvasũ, nĩwathuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maikwatana na kũseũvya ikundi nĩ kana imatonyethye kũnewa ilovia sya kwambĩa mĩlati ya kwĩthanthasya na kwĩyendeesya kĩũkwati. Kĩvasũ aneenie ndeto ii kavindanĩ ka kũaanĩa milioni 4.78 sya kĩnandũ kya Uwezo kwa ikundi sya amwaitũ, na vala ũthuthisye amemba ma ikundi isu kũtũmĩa ilovia isu kũthanthasya viasala syoo na kwĩyendeesya. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Kũkwatana na kwĩyũnga na ikundi vala matonya kũtetheka na ilovia ta ii sya Uwezo Fund, kwambĩĩa viasala na kwĩyũkĩlya na kwĩyendeesya kĩũkwati. Mkae chini kwanza, mujipangie, muone mtafanya nini, mpango unaweza kuzalisha hizo pesa, ndio tukizalisha tuwe tunaweza kurudisha zile tumepatiwa, na tunaachwa na mazao, na tunaendeleza mahitaji yetu ya kufanya kwa boma, kusomesha watoto na kusongesha boma zetu mbele. Kwa hivyo nawasihi tuendelee hivyo, na tukimaliza hiyo nitawapeleka circle ya pili, nitaitisha pia kutoka kwa Uwezo tupatiwe pesa zingine, ndio tuendelee kuinua kina mama, kina baba na kina youth. Kĩvathũkany'o nake, kavindanĩ kala wanengane mbee wa milioni 4.5 kwa ikundi kĩvathũkany'o sya kĩnandũ kya Uwezo kĩlio mbungenĩ kyake kya Mbooni, vala katĩ wa ikundi isu 23 syeethĩa syĩ sya mbee kũtetheka na ilovia isu. Leo nimepatiana milioni 4,780,000 kwa vikundi 35, ziendelee kusaidia kina mama, kusaidia boma zao, kusaidia kusomesha watoto. Na vile nataka kusema ni hiyo pesa nimepatiana, hii si pesa ya Christmas, hii ni pesa ya kujiinua, hii ni pesa ya kufanyisha kazi, hii ni pesa ya ukimaliza unarudisha ndio uende ile sacco ya pili. Kwa hivyo za zile tumepatiwa pesa, nawasihi ndio waende wakae chini, waangalie ile pesa wamepatiwa. Iko wengine wamepata 500,000, iko wengine wamepata 50. Mũtongoi TV kuma Mbooni Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Mombasa, Francis Thoya, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũnti ĩsu nĩyumĩtye kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo kwa kũthũkũma me mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo. Aineena kavindanĩ kala ũkwatĩanĩie na mũyumbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, kũvingũa ilasi 10 ila iũseũvaw'a ĩngĩ ĩtina wa kwĩtha syĩ nthũku nĩ mũyumbe ũsu sukulunĩ wa mũsingi wa Serani. Thoya nũthingĩlĩĩle asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ, nĩ kana mwakanĩ ũkĩte ikasyokethya masukulunĩ vate na thĩna. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maivingũa ilasi ila iminanie na kwĩkĩwa renovation na ila ikwĩthĩwa iitũmĩka nĩ amanyĩw'a ma sukulu sya junior mwakanĩ ũkĩte, mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Mombasa, Francis Thoya, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Mheshimiwa Machele, tutaendelea kushirikiana na hilo swala la mambo ya ECD ambayo iko hapa, vile vitu vinahitajika. Pia Waziri Mbwarali uko hapa, tutapeana vile vitu vinahitajika, sivyo? Nisiongeze zaidi. Swala la usalama, tunaenda katika kipindi cha festivity, tutakaa pamoja na Bwana DCC. Yeye ni mgeni bado. I think anajifunza kwanza kuelewa hali ikoje. So tutakaa pamoja, tuna swala zito hili la street families hapa. Mũyumbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, na ũla ovisi wake ũũngamĩe ĩseso yĩĩ ya kwĩkĩa renovation lasi ii, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kumya ivĩla na ila ikwĩthĩwa itũmĩka nĩ amanyĩw'a na ala makũlika ilasinĩ isu. So, tunaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio maana leo hii skuli ambayo tufungue January, lakini nikasema lazima tuifungue leo Disemba, ili wazazi wetu waje skuli wachukue forms za admission, watoto wapate enrollment hapa, ili January kuwe na mtoto. Ile ni junior secondary. Kama mtoto wako yuko grade 7, 8, 9, shule iko tayari, lockers ziko, walimu wako, na tunatakia kila la heri. Ĩngĩ Machele nĩwathana kũseũvya kĩwanza kya sukulu ũsu nĩ kana amanyĩw'a mavikĩe ũkwata mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthaũkĩa na kũkĩlya inengo syoo. Gavana ameagiza na amepeana amri, Ali Sharifu yuko hapa, uwanja huu tutatengeza. Kwa hivyo hilo limemalizika. Uwanja huu by Januari, Bwana Ali Sharifu. Tunataka tuboreshe uwanja huu kusudi watoto wetu wawe na mazingira mazuri, licha ya kusoma, pia wana mahali pazuri pa kucheza, sivyo? Sisi twasema msemo wetu wa Kiswahili, chanda chema huvishwa nini? Wanaolipiga debe la 2027, japo labda siruhusiwi kuzungumza haya, sote huwa twasema, badali ya machele bado haijafanyaje? Haijapatikana wala haijazaliwa. Nakumbuka Bwana Babangi akitaja mambo ya Kobonko Mafia. Sasa, Mheshimiwa, renovation of schools, mambo ya kujenga madarasa, hii yote imepatikana kwamba kazi inayofanywa na komiti yako, executive yako inapokupatia mshauri, wanakufanyia kazi kubwa sana, mheshimiwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Osea mwana waku mũkondo mweũ wa maisha kwa kũmũete Angelica Academy and Junior School Kiusiani, sukulu wĩna mawĩthyũlũlũko maseo kwa mwĩana wa mwana wa daycare nginya grade 9. Ete mwana waku akomane na ataalamu ma kĩsomo kya CBC na kũmbanw'a na kwonw'a mwolooto wa kĩwĩa. Sukulu wa Angelica Academy and Junior School Kiusiani wĩna istoria ya kũsomethya na kũvĩtĩthya syana na kũinenga mwanya nthĩnĩ wa masukulu ala mekaa nesa vaa Kenya kwa ilungu ya mbee wa myaka 14. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye, na mũsyai aĩvĩa mwana fees, mavuku ma kũandĩka na kũsoma, mwana ekwata mana nĩ kana kũtetheesya mũsyai ngalama ya kĩsomo kya mwana wake. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla 0722684180 kana 0704297614. Angelica Academy and Junior School Kiusiani, nothing but the best. We wĩ mwĩki wa masavu wĩyũmbanĩtye kũete kĩvathũkany'o? Wĩna mavalũa ma CPAK? Nũthũkũmĩte ta mwĩki wa masavu kwa ĩvinda ya myaka 3? Nĩwĩthaa wĩna degree nthĩnĩ wa business management? Kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩwe keũmantha. Ĩkalaate, ĩvuso yĩĩ yĩ mũomonĩ kwaku. Tũma mavalũa maku ala nĩ CV na cover letter kwa hrmutongoi@gmail.com. Ĩvuso yĩĩ nĩĩvingũe kwaku kũvika matukũ 6 ma mwei wa Disemba mwaka ũũ. Ũtũĩka waku nĩw'o tĩkwenda. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũnyithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vai ũndũ ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ, vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩte ũmĩĩthya ĩ. Yu ta kuma ke kaini waĩte ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩte kwĩthĩa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanywa, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Atandĩthya sokonĩ wa Kamũw'ongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũtandĩthya na masoko ĩmaelesye kĩtumi kya kũselesya kũtũmĩka kwa soko mweũ wa Kamũw'ongo o na ĩtina wa kũvingũwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto syumwa kauta mbĩtu. Maineena na vilingi wa maũvoo sokonĩ ũũ, atandĩthya na mũno ala mathooeasya ũtee wa lelũ nĩmaweta kana nĩmethĩawa na mathĩna maingĩ kavindanĩ kala me ũtandĩthyanĩ woo, na mũno kũvĩngĩĩsana na ngalĩ maikũlya ethĩwa ve waki ũtiele sokonĩ ũũ ũkalaatwe nĩ kana mambĩĩe kũũtũmĩa. Osea Kĩmanzi ena ilivoti. Maineena na vilingi wa maũvoo sokonĩ wa Kamũvongo, atandĩthya aa na mũno ala makũnaa viasala sya ũtee wa lelũ sokonĩ ũũ nĩmekwasya kana methĩawa maivĩngĩĩsana na ngalĩ, kĩndũ kĩla kĩkwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ moo vamwe na viasala. Maiseng'a nĩkĩ soko mweũ wa Kamũvongo ũteũthũkũma o na kwĩthĩwa mũsumbĩ avingũie soko ũũ mweinĩ mũthelu. Na kuma tweekĩa soko ya Kamũvongo vethĩĩtwe na challenge mbingĩ. Kwa ngelekany'o, tũnathũkũmĩaa vaa Tarĩnĩ, nĩvethĩawa na kĩtoo kingĩ. Nĩkũlasya ĩ, kuma mheshimiwa oka kũũ Kamũvongo ĩ, na atũvingũĩe market ĩ, nĩkĩ tũtaavingũa tũkalika kũla kũte kĩtoo? Ĩkũlyo kĩngĩ ya kelĩ, nĩkĩ andũ ma mboka methĩĩtwe movinyĩĩka na andũ ma nduka, ũkwĩthĩa, kwa ngelekany'o, mũndũ wa nduka nũkũteea malunzĩnĩ na akonete mboka vaa nza. Saa kĩndũ kitũ kũũ lelũnĩ, twambĩte lelũnĩ, saa ingĩ tũvĩngĩtwe nĩ ngalĩ, na kwĩthĩa andũ nĩmausũĩte lelũnĩ mũno, kwĩthĩa tũmanya kũta. Kwoou tũkũlya wĩthĩe twanengwe ũvoo mũseo, nĩ kenda wĩthĩe twathũkĩa andũ na ngalĩ lelũnĩ, nĩ kenda wĩthĩe twamanya vandũ, twalika vandũ vaseo va ũthũkũmĩa. Kwoou twona andũ ma Kamũvongo twĩ mũisyonĩ, nĩ kwa ũndũ wa kũtea lelũnĩ. Tũkwenda soko yitũ tũtavw'e, kana ĩthĩ ndavingwa tũtavw'e. O wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmenda melesye kĩtumi kya kũlea kwĩtĩkĩlw'a kũtandĩthĩsya sokonĩ ũũ mweũ, kũu maikũlya ethĩwa ve waki ũtiele sokonĩ ũũ ũtwaiwe kwa mĩtũkĩ. Nĩngũkũlya silikalĩ yitũ, nĩkyo kyathũkie. Nĩtwavingũe soko yitũ na twonaa tũithũkũmĩa vo. Nĩtwathĩtwe ũthũkũmi na twonaa ũũthũkũma. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ kĩla kĩtialĩte wĩthĩe twatavw'a, wĩthĩe twambĩa ũtandĩthya nyũmbanĩ yitũ ĩla twaseũvĩtye nĩ silikalĩ. Tonyeka twamĩkũlya, ĩtũseũvĩsye market vala ĩtiele, tũkwenda ũlika market. Namo atandĩthya ma indo sokonĩ ũũ wa Kamũvongo nĩmaelesya ta manyamaa mũno kavindanĩ ka ũtandĩthya woo, kũno mayendekethya mamanzw'e vandũ vaĩlu va kũtwaĩsya ũtandĩthya woo. Naitũ andũ ma kyũũ kya indo tũmanzĩwe kyũũ, nũndũ ona ũkwenda kũthooa ng'ombe ndũmanya vala ũkũũa, nũndũ ithyĩ andũ ma mbũi twĩthĩawa vaa lelũnĩ, nao andũ ma indo me ngalĩko ĩya kũndũ mevithanĩtye. Ona mũndũ okaa aitũkũlya vaa indo, nũndũ ng'ombe sithooeswa va, ona maĩsĩ ng'ombe na mang'oi syĩthĩawa ngalĩko wa marikiti ĩno ĩnakiwe navu ĩtina. Naitũ twĩ kũu lelũnĩ, ũkwĩthĩa maitonya ũmanya vala indo ng'ombe syĩ. Mũndũ ona mbũi akona syo kwĩnoka ng'ombe, ĩndĩ ng'ombe tũvathũkanĩtwe mbũi na ng'ombe, nũndũ ng'ombe no sitonye kwanga mũndũ. Nĩw'o si kĩtumi sitaũtwe navu ĩtina, na ti vandũ va safe, nũndũ ona vo veiĩtwe, syĩthĩawa o vandũ valeketw'e ũu, na ũkethĩa ti va safe. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kamũvongo, Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.